بسم الله الرحمن الرحيم. إذا طرقت باب أحد من إخوانك. Сени къардашларынг бирлерини эшигине данг этген заманда деп айта. فقيل لك من هذا؟ Сагъа сораса, эшикге данг этген заманда, кимдир бу деп. فقل فلان باسم الصريح الذي تعرف به. Ачыкъ кюйде сени таныймы, сени таныйгъан кюйдеги атынгны огъар айт деп айта. Гьали, мисал учун, юртда бола адам бар, бир яда бир ерде оьзюню герти атын билмей кёбюсю адам. Гиччиден берли айтылына алгъан шо кепде, шо ат булан танылына. Шолай бар гьакъ сени таныйгъан, шо именно шо адам таныйгъан атынгны шо адамгъа айт деп айта, сени таныр йимик. ولا تقل واحد أو أنا أو شخص. Сен айтма деп айта, гьали данг этген заманда кимдир бу сораса, бирев, менмен, бир гиши деп, шулай айтма деп айта. Бизде шу бир-бирде айтыла. فإن هذه الألفاظ لا, нечик язылгъан сизде? تفيد деп язылгъан. الفاظ تفيد деп гелген. Бир йимик тюгюл мектепде. لا تفيد болма тарыкъ онда. تفيد-ну алдына لا саларсыз. لا تفيد болма тарыкъ. لا تفيد السائل من خلف الباب معرفة بالشخص الطارق. Шу сёзлер деп айта, гьали айтагъан. Бирев сорагъан заманда кимдир о деп, менмен, бирев деп. Шу сорайгъан адамгъа, шу эшикдеги адам, эшикни артындагъы адам, ким данг этеген адамны, шундан адам билмей деп айта. Гьали мен десе, шу мен деп айтмакъ булан шу сорайгъан адамгъа бир де пайда бермей шу сёзлер деп айта. Неге тюгюл эсе, сен данг этген заманда, шо данг этеген адам, шо танымай къалып бола шону. ولا يصح لك أن تعتمد على أن صوتك معروف عند من تطرق عليه. Сен янгыз, олар мени тавушумну шу таныжакъ деп, шугъар таяна алмагъа тийишли болмай деп айта. Сен оьзюнг данг этеген адамгъа, мени таныжакъ бу деп, шугъар янгыз таяна алмагъа тюз болмай шулай этсенг деп айта. فإن الأصوات تلتبس وتشتبه. Неге тюгюл эсе, гьали тавушлар бир-бирине, бир-бир адамныки ошай чы. Палан адамныки тавушунг бар сени, булай адамныки бар. وإن النغمة تشبه النغمة. Нагъмат деп айта, адамны сёйлейген тону бар чы. Тон. Шу тону ошай тонгъа. Эй, адамны шо тавуш тавушгъа ошай деген маъна гелтире да шуда. وليس كل من في الدار التي تطرق بابها يعرف صوتك. Неге тюгюл эсе, сен оьзюнг данг этеген адам уьюне деп айта, бар гьакъ сени тавушунгну танымай къоюп бола деп айта. Гьиссат, гьиссат да тавуш. Гьиссат десе, шо да тавуш. أو يميزه, яда буса сени тавушунгну айырмай къоюп бола ол уьйдеги адам, сен уьюне данг этген заманда. والسمع في تمييزه الأصوات يخطئ ويصيب. Неге тюгюл эсе, адамны бу самъусу, гьали бу слух, эшитмеклиги, тавушланы айырагъан заманда يخطئ أو يصيب. Тюз кюйде, гьа, шумай деп айтып къоюп да бола, булай эшитген заманда, яда ошибка этип къоюп да бола. Тюз болуп да бола, ошибка болуп да бола. О саялы янгыз тавушгъа, ол мени тавушумну таныжакъ деп, олай шогъар таяна алма деп айта. وقد كره النبي صلى الله عليه وسلم قول الطارق أنا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бирев данг эте буса, гьали уьйге, ушатмай болгъан, данг этеген адамны айтгъан заманда мен деп айтагъан заты ушатмай болгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Данг этсе менмен деп. لأنها لا تفيد شيئا. Неге тюгюл эсе, о менмен деген зат бир затгъа да пайда бермей. Мен, мен киммен о мен? Мен несен? روى البخاري ومسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فدققت الباب. فدققت الباب. Мен деп айта бу Жабир, бу Жабирден геле, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гелген заманда деп айта, эшигине данг этдим. فقال: من هذا؟ О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорады деп айта, кимдир бу деп. Мен де فقلت: أنا, менмен деп айтдым деп айта. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا، أنا، كأنه كرهها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ушатмагъан зат йимик, я, менмен, менмен, энни кимдир о менмен деп ушатмады деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, айтгъан заманда менмен деп. Бу китапны тюбюне къарасагъыз, мунда гелтире: دق رجل على أبي نعيم الباب فقال: من ذا؟ قال: أنا. قال: من أنا؟ Бу Абу Нугъаймгъа бир гиши эшигине танг этген деп айта. О заман айтды деп айта: «Кимдир бу?» — деп. О гиши де: «Менмен», — деп айтгъан. «Киммен, менмен?» — деп сорагъан Абу Нугъайм. О заман айтгъан о гиши: «Адамны уланларындан», — деген. Гьасили, адамны уланлары бар, барыбыз адамны уланларыбыз. «Ким?» — деп сорагъан заманда, бу не деген? «Адамны уланларынданман», — деген. Яни барыбыз адамны уланларыбыз бу ерде деген. Яни понятно, англашыла. О заман бу не этген Абу Нугъайм? Чыкъма да чыгъып, о гишини къаршылама айтды, хош гелдинг деп, ону булай оьпме де оьбюп айтгъан. Яни яхшы да гелип алгъан деген. Мен чю турам, дагъы къалмагъан бирев де адамны уланларындан деп, булай масхара этген деп айта. ولهذا كان الصحابة رضي الله عنهم يسمون أنفسهم إذا قيل لهم: من هذا؟ Асгьабалар деп айта, оьзлеге сорагъан заманда «Кимдир бу?» деп, атларын айта болгъан деп айта. روى البخاري ومسلم عن أبي ذر رضي الله عنه قال: خرجت ليلة من الليالي. Бир гече чыкъдым деп айта бу Абу Зар. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي وحده. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам янгыз юрюй туруп болгъан деп айта. فجعلت أمشي في ظل القمر. Бу гьали гече ай болгъан заманда айны салкъыны бола чы. Шо айны салкъынындан юрюй эдим деп айта бу гиши, айта асгьаба. فالتفت فرآني, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бурулуп мени гёрдю деп айта. فقال: من هذا؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам сорады деп айта: «Кимдир бу?» — деп. فقلت: أبو ذر, мен де айтдым деп айта атымны, Абу Зарман деп. Гьали къарайсыз, бу ерде менмен деп къоймагъан бу. Не деп айтгъан? Абу Зарман деп атын айтгъан бу. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам таныйгъан кюйде. Янгыз тавушуна Пайхаммар мени таныяжакъ деп таяна алмагъан деп айта. روى البخاري ومسلم أيضا عن أم هانئ ден геле, أخت سيدنا علي, Али асгьабаны къызардашы болгъан Умму Гьани. وابنة عم النبي صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам агъасыны къызы да болгъан. Абу Талип. Абу Талипни къызы болгъан. Гьали Али асгьабаны атасы ким болгъан? Абу Талип болгъан чы. Дагъы да Абу Талип ким болгъан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам агъасы болгъан, ата ягъындагъы. Значит, бу къыз, бу къатын гиши ким бола? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам узукъара болуп токътай Умму Гьани. Али асгьабаны къызардашы. Бу айта: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم وهو يغتسل. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне бир гирген заманда Пайхаммар кирине болгъан деп айта. وفاطمة تستره. Гьа, Фатима буса, булай бир затны япгъан болгъандыр, булай киринеген заманда бирев де гёрмесин деп, шулай япгъан болгъан деп айта. فقال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: من هذه, кимдир бу деп. فقلت, мен де айтдым деп айта: أنا أم هانئ, мен де Умму Гьаниъман деп жавап бердим деп айта. Ай, бу ерден англашыла, атын айтгъан. Янгыз менмен деп къоймагъан, атын айтгъан. Атын айтгъан бу. О саялыгъа, шу да бек агьамиятлы эди ма, адамлар бираз хантав бола шундан. Хантав болгъангъа, гьали, ювукъ адам буса да, нече арек адам буса, башгъа тюгюл, шо атын айтмакъ эдепли. Неге тюгюл эсе, гьали булай зат да бар чы. Гьали сен биревге баргъан заманда, менмен деп къойсанг, тавушунгну таныр деп, о бир къатын гиши ачып къойса, ону эсине гелип, къардашы гелип алгъаны. Ол къатын гиши о моментде не этип къоюп бола? Башын ачгъан, может, ачадыр, къардашым чы мени деп. Яда буса, может, уьстюне зат гиймегендир, оьзю гёрме сюймейген кюйде. Шолай ситуациялар бола ала. О саялыгъа шулай затгъа тюшмесин учун эдепли затдыр атын айтмакъ. Олай шуман деп сени таныйгъан кюйде. Альгьамдулиллагь.